Hoy te voy a enseñar cómo detectar si tienes bruxismo. El bruxismo es cuando aprietas o rechinas los dientes, generalmente de noche y no te das cuenta. Si al despertar tienes dolor de cabeza, dolor en los músculos de la mandíbula o sensibilidad en los dientes, puedes tener bruxismo. Otros síntomas incluyen desgastes en los dientes, dolor de oído o chasquidos en la mandíbula. Si presentas estos síntomas, consulta a tu odontólogo para que te dé el tratamiento adecuado.